Sslam ɛlikum. Azul fell-awen i merra. Azul fell-awent akk widak i ɣ-d-ittwalin d widak i d-ismeḥsisen. Ass-a, xedmeɣ la randonnée ar yiwet n taddart Ibelḍaren deg ufella. Mbeɛd, le climat s'est changé. Il faut s'attendre toujours, wagi d adrar, il faut s'attendre toujours. Iwet-d lehwa akked ubruri, berwleɣ-d ar wexxam-agi, d yiwen uɛecciw akka d aqdim. Mais je suis tura en sécurité, dewreɣ-d akkagi, malgré yettiqi akka cwiṭaḥ. D'ailleurs, twalam amek i yettiqi, ha-t-ah. Ha ttiqin waman, ha-t-ah. D'ailleurs, malgré ata ihudd sya si lǧiha, si l'autre côté. Ha-t-ah, ha-t-ah. Aɛecciw, ha-t-ah, voilà. Ha-t-ah. Voilà, ay atmaten. Ha-t-ah. Wala ma aql-i lehwa tekkat, Allah ibarek, lxir n Rebbi yekkat mliḥ mliḥ. I wakken ad ken-nawi daymen lḥaǧa lɛali, ncallah. Ncallah lḥaǧa ad terwu tmurt, ncallah ad nesɛeddi tafsut lɛali, ad nebdu lɛali, s nneɛma n Rebbi. J'espère ad tabonnim ay atmaten, ad tpartajim, i wakken ad tleḥq akk la vidéo partout. Ayen i nxeddem, nxeddem s tezdeg, nxeddem lḥaǧa lɛali, nxeddem la qualité. D acu si lǧiha-nwen, fket-aɣ cwiya n wafud, fket-aɣ cwiya n lemɛawna, un simple clic, abonné, neɣ partager, j'aime. La majorité ttabonnin la page Facebook, j'espère ad tafem yiwen lien dinna, kecmet ar YouTube ay atmaten. Win i yesɛan un problème, yezmer ad yekcem ar YouTube, il suffit ad d-iffeɣ si YouTube, ad d-iffeɣ si la page, ad yekcem direct ar YouTube, ad yexdem Aḥbib Idurar, ad iffeɣ la chaîne-iw, ad yabuni, ad ipartaji. Tura nekkni dayma kent-nettawi d lehwa neɣ d ageffur, d tiṭij neɣ d tagnawt, nekkni ad nazzel i wakken ad kent-nawi lḥaǧa lɛali, pour garder l'émotion, pour garder daymen la qualité, lḥaǧa lɛali, i wakken ad neṭṭef di tjaddit di tnaṣlit. I wakken ad nuɣal ɣer laṣel ay atmaten, ilaq ad nadi ɣef wid i k-yeṭṭfen di laṣel. Aḥbib Idurar d aqcic, d win yestɛellimen, d win yettnadin ad yefhem, d win yettnadin tamusni. Nettnadi ad nagem seg wigad iṣeḥḥan, si lḥaǧa lɛali. Ad nagem seg wanga yeqwa, seg wanga yella lǧehd, seg wanga iṣeḥḥa. Abonnez, partagez, xedmem j'aime. Ibarek Rebbi ɣef tmuɣli.